Дмитрий Ноев утартаах кыттааччылар маһын көтөҕөөрү бэлэмнэннэ. Чурапчы улууһа бу кыттааччылартан биир хаамай чэпчэки ыйааһыннаахтара буолуо. Дмитрий Ноев Ол наһаа инниттэн ыллым көрдөххө ол дьэ маһын арыый умса тутан дьэ уонна үүнэн кэлиэтэ дьэ Дмитрий Ноев барда. Түргэнник оннан дьэргэйэҥэ күрэхтэһэ дьаргытын барда. Биир метрэ тиийдэ. Метрэ тиийдэ. Куйааһынан бэккэ токуйдаата умса сылдьар булаҕына мас ыйааһына хайар өттүнэн метр. Манна временная отсечкалаҕа битэллэр Торомары барыы буолан эрэ манна харахтаах оҕус мас ыйааһына анатан этэбин 110 киилэ. Өссө барда. Дмитрий Ноев дьэ ол томтор тураҕын түмүктээтэ. Көрөөччүлэри махталын Дмитрий Ноев, Чурапчы!